Tardes, noches, días, me da igual, me pelas medio huevo. Bueno, pues hoy les vengo a enseñar un sistema de enfriamiento eficaz para el 360 y Elite. El demo de Just Cause 2. Estos es el 360 Elite de aquí, serigrafiado, chido por cierto. Aquí unos ventiladores a mano, un poco de cartulina y saca el aire normal, ¿no? Sí, ok, todo chido. ¿Sí? Disco duro, 120 gigas. Primero que tienen que hacer es agarrar un ventilador y prenderlo en el 3. ¿Sí? ¡Qué madre, cabrón! Una vez que esté en el 3, pendejo. Lo pegamos aquí y obviamente tiene que ser de pedizarlo como esta madre. Es fijo. Y pues notarán aquí cómo sale ¡Puta madre! todo el pinche aire caliente que bota esta puta madre. Está bien buena la de aquí, como se lo deben de poner aquí a una distancia. Aquí, aquí la madre. Ahí le van a buscar la forma, ¿no? Jamás lo puedo poner una pinche mano. Y jamás pegan así. Y pues empieza a salir el aire caliente. O si quieren el enfriamiento líquido, lo único que tienen que hacer es, cuando acaben de jugar, meterle una pinche cubeta con agua. Ah, no es cierto. Pues bueno, está la puta madre de Just Cause 2. Tienen esa pura pinche mierda. Y pues bueno, este es el enfriamiento líquido. Ahí está el pinche aire caliente, está chido por cierto. Este también se lo pueden poner de este lado. A continuación les voy a enseñar una pinche listota. Oh, una lista de pinches juegos mamalones. Ahí el Forza 2, chido por cierto. Star Wars, Poder de la Fuerza, creo, algo así, no sé qué putas vergas es. Bueno, el Crackdown 2, aquí puta madre esta mata rayada, valiendo pito. Mi FIFA 7, que por cierto no me gustan los juegos de fútbol, no sé ni... Bueno, este me lo regalaron, ¿verdad? Ya ni qué pedo hacerlo. El Gear 3, Nova Sofia. Dicen que está chido, pero bueno. Ese puto es el que sabe. El Lego Batman, es mamada. Que venía con puta consola. No que el Forza 2 y el Pure. Puto juego bien cagado. Ah, esta mamada sí que es una vergoña. El Gear 2. Esto sí se los recomiendo a la verga. Chido, puto. Pues bueno, aquí la maravilla de maravillas, ¿no? Sí, a 8. Halo Combat Evolved Anniversary. Vean qué comparación de este pinche manual en una tarjetita con esta puta mamada del Gear 3. O sea, no mamen. O sea, no mamen, miren. Ni para ir al pinche baño me sirve, me cae. Media moqueada y se rompe esa madre. No mames. Ya no compres esa mamada, güey.
Y este sí lo recomiendo. Este sí lo recomiendo, ¿ah? Cómprenselo, putos. Obviamente yo lo tengo. Ah, esta puta madre, puto John Cena acá, de pito. Puta madre, no sirve. Ah. Kinect Adventures. Ahí en 3 idiomas. Puta madre. 3 idiomas ahí. En inglés, en español. Y este que es el portugués o brasileiro, como quieran llamarlo. You are the control, tú eres el control, y no sé qué putas más les digan ahí. Mamada, ¿verdad? Está buena esa avatar que viene ahí, su madre. ¿Qué más dice? Live para todos los públicos. Simón ahorita. Y pues bueno, el pinche PSP es el FAT, ¿no? El que tiene. Mike Night Club. ¿Ya? Este sí está 2-3. Sí. Esta puta vergoña, ¿verdad? Vean ahí la cara de ese pinche negro, ¿verdad? Y el otro ahí parece que se están cogiendo igual el Memo Ochoa. El pez. Así es idiomas, qué pido, Ese no te lo recomiendo. Está bien cagado ese juego. Oyeron al voz de putito. Puto narrador, Luis García. Bueno, ya. Pinche Kinect, bueno. A ver, hagan promoción, dejen comentarios ahí, a ver cuánto dan por esta madre. Oye, ya está todo rayado y no mames, sí, pintado. Mira. No es mi pedo. Sí, está pintado. No es mi pedo. Si es tuyo, baboso. No es mi pedo, güey. Chinga tu madre, güey. Sí, Esa mamá. Ay. Bueno, como es Elite, obviamente no puede entrar así, ¿verdad? Necesita su pinche cable adaptador, esa puta madresota, ¿verdad? Como 3 metros de largo, creo, medio metro, no sé. Miren así. Miren, hasta esta porquería que no tiene nada que hacer aquí, viene, porque bien, se puede conectar directo, pero, no, los pinches de Microsoft quieren hacer un pinche negocio, ¿verdad? Y como quiere dinero, los pinches tacaños, esos putos codos de mierda, mira, lo que es no tener nada que hacer, esto igual se puede ocupar para una compu o algo, ¿no? Cable USB corto que no llegue, adaptador, exactamente, una pinche adaptador ahí. No, y qué bueno que no dice Microsoft, ¿ah? Oye, si es cierto, esta madre no dice Microsoft. Pero no dice Microsoft. Ni dice Xbox 360, así como aquí, vean. A ver si se alcanza a ver. Miren a ese pendejo, puto. Pederasta que viola a las viejas. Están vacías. No mames, qué mamá son. sí, verga, chingadera aquí. O sea, no mames. Pendejadas, güey. O sea, no compren esto, o sea, no. Yo les recomiendo, compren el pinche Xbox 360 o bien, compren puro Kinect, pero no les recomiendo el puro Kinect, sale más caro. Pinche 360 Slim, edición Star Wars, viene blanco esta madre viene blanca.
trabajo bien de Microsoft, el 250 GB y que lo localiza, o el de 4 GB y lo altera fácilmente. ¿Okay? Pues bueno, aquí el sistema de enfriamiento. Acá atrás, vean. Ya no me gusta tu modera, ya no entiendo. Normalmente, ¿no? Bueno, sepa cómo va a pasar, no sé yo qué pedo, pero pues bueno, y aquí una pinche listota de juegos que traía de fábrica esa puta madre. Por cierto, esta madre no se las recomiendo, no las recomiendo porque sí, está bien cagada, podrán salir autos chidos, pero pues nah, o sea, no mames. Miren, o sea, miren, esto sí es un pinche manual de juego. O sea, 34 hojas. O sea, por cierto, este yo lo tengo. Este putos. Este, nada más que, pues, está en su caja, no lo quiero sacar, así, no, me da hueva. Pesan los testículos. Y pues, no, o sea, no lo quiero sacar. Simplemente, pues, porque así soy yo, ¿no? Y que les venga valiendo madre. De este igual tengo el 1, este pinche pendejo lo rayó. Este tengo el 1. Y pues sí, está chido, ¿no? Mira nada más qué mamadas le puse aquí, solo en Xbox 360. Como si no supiéramos. O sea, qué mamadas. Y pues igual, del PSP, pues igual está el Grand Theft Auto Vice City, pero en este momento, pues, está en el PSP, me da hueva ir por él, ¿sí? Entonces, se quedarán con las ganas, se quedarán quedados. Pues bueno, yo los dejo, y ya no hay más. Bien. Pues bueno, yo me despido, suscríbanse a mi canal, comenten, vean, compártanlo. Manita arriba, putos, manita arriba. Gracias por ver, suscribirse y comentar. Hasta la próxima, me pueden agregar, buscar en el Facebook, ahí, mi nombre es Axel Cruz. Y pues el de aquí, de este güey que está jugando Yo Scouts, es Carlos. Un pendejo, Desde ese güey es Carlos antes, ¿no? Así que pues bueno, una imagen de Messi. una imagen Guns N' Roses. Y pues cuando quieres serigrafía, ustedes marcan aquí, comentan, mensaje, algo, aquí nosotros lo hacemos. Ponemos precio por si quieren, aquí, ok, a los controles, un tuning, algo, ok, pues bueno, ok. Nos despedimos, agréganos en el Facebook, suscríbanse y pues, mira esa puta mamada, qué mamadas son esas, ¿no? Mira, y al pinche barranco para dar. Pues bueno, mira, no, o sea, qué mamadas son esas. Con esta pinche imagen los dejamos y gracias. No mames, güey.